Okay, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hingke tini ang norokni bwskango phaiphika chikonsa vlog tubuwi nai. Hingke tini khe mas puila, hingke mas puila ni din kisa vlog khaina hinwi uansukha. Hingke ang tabuk thangwi tongo aa naharnani hinwi. Tangwi hinmale ang phungo aa narwgwi manliya, samung pailiya wngwi. Phungo dukano thangwi se manliya, video upload khai tongmani bagwi. Hingke je chini short film nai tongnairok norok sai mankha na, chini tini video kaisa upload wngo hinwi. Hingke je saimaya rok hingke thangwi naibaidi, nai like, comment, share tei subscribe khainai rok ta pokdi, khaijakya kho hingke. Obviously jotono khaijak no wngna kha khaio, ani oroni je audience rok jotono khaijak na hinwi kha khaio. Hingke ang tini aa naharnani thangwi tongo. Ang boro aa naharnani thangwi tongo, ang kisa norok bai share khainai tei norokno phunuknai. Hingke norok nai tongdi ani channel o. Paiyasak jora. Tabuk bano se jal solai tonglaio borok. Mankha, yang sin gunda. Samno jang sol tongkha. Samno sol se man. Bo jaga se chinama Akshay Kumar bwkhani kolokma tong humo. Ni kolokma, kolokma. Bwkhani kolokma pura. Bo sabi kor nang ani banai sabani. Mokho Prince. Prince. Yang phai de. Ya, ang sanai. Je chini short film nai tongnai rok bono sinai. Tabuk thanglai sinai. Prince. Ada mankha, kwbangma da mankha. Cham cham mankha nai gina. Mo koi kg no? 3 kg. Tama ba katla da. Tungno amo tinta. Ha? Wngkha ba jeng mani mangla sini ta. Koi kg kano aro? 500. Mirga sab wngkha bwrwi rok de chamaya. Ang saimanya ta. Chai mano, bebak chao. Bwswk sa, abo bwswk ba 1 kg da? Bwswk bwswk batkara babo? Oh. Abo kaisa 500. 500 ni bara kau. 1 kg ni hinkhe? 1 kg khe kasukya ta? Kaya. Iyo mo nadi. Mo kotor nade. Mo kotor sude. Ready to? Hai. Mo khe 1 kg ni bising khe tana. Ekdom thik 1 kg. Wngkha ta. Nini a kotor sugre dadi bwswk kakha. Abo oro pali sini ya. Ngo hai. O, 1 kg swnam di, mona, mona oro twlang di, 2 kg wngkha le. 2 kg le barang nai he da. Sabo, sabo. O, kg kaisa ni barang na aro. O, kwnwi de kg kaisa? O. O, in kg kaisa nang ano. 2 kg baile thai, 3 kg kana. 3 kg kana. Wa bor la kame, ya sujak nor la. Wa bor di. 2.5 kg, 2.5 kg kana. Nung kha? Hwnkhe norok tabuk nugwi mankha na ani ama aa swnamwi tongo. Hwnkhe ang tabuk nogo sokpaiwi aa swnamwi tongo. Yango khe norok nugwi mankha na swi bai aming, borok walai laiya. Borok bai borok walaio hwnkhe swi bai aming hai se hinwi hinjago, phiya ba borok abo example wngliya, borok tabuk kwtha laikha, walai lailiya. Hwnkhe tinini bagwi aswkno wngsithwng. Phainai jora rogo ang norokni bagwi teibo video tubui phainai, vlog tei haikhe ba kubuni video rokno ang nokno phunuknani chai tongnai. Norok nai tongdi ani channel no. Hambai jotono no.